Ame ɖewo le nuvɔ̃ be babla me. Woawo ŋuti ye va ɖo. Ye fɔs vi tukui ɖe va nɛ. Biblia be le funu la, Mawu dɔla ɖe va do nɛ ŋusẽ. Do nɛ ŋusẽ. Parce que num do ŋusẽ o, mate ŋusẽ o. Mate ŋusẽ o. Yesu nuvɔ̃ frɛ o, ne ŋkɔ yina be nuvɔ̃, nu adzɔ ɖe Adam ku Eva dzi wobue wa. Ye na Biblia be ke Yesu nɔ agbe. Hébreu 8 verset 7. Ebe le gete ma la, ele de apa le favi ku ɖo alea. Yesu le de apa, le de apa le gete ma be aa fɔfɔ. Ne mu kua fɔm so ame kukuwo dome parce que mu nya be ne kua ya gate ŋu trɔ fɔ. Mu le dza pɔmpɔ nɔ mu to nɔ sɔ be na ame dzɔdzɔ ku la, kɔmba ɖe nana ŋfe nɔna Mawu be ŋkume. Comme ŋte ɖuna kɔmba dzi o la, Yesu tsa ɖo la yi kɔmba ya me. Ta ne Yesu ŋte ɖu dzi le kɔmba me oa, ye tɔ terminé. Ne míaƒe ame ɖe le se nu kem le gblɔ zã ame gɔme o. Ebe ne wòle ate sɔ kple asɔ dzo. For Mawu dɔla doe nu se. Ebe nevertheless, ni lɔlɔnu nyo va lɔlɔnu ne nɔ wɔwɔ. Je tɔgoa. Ye be gava ebe nusrɔ̃lawo gbɔ kpa nusrɔ̃lawo le da lɔ. Ye nusrɔ̃lawo be ah aƒetɔ va lo mi fɔ mianɔ do gbe ɖa. Kaka la tsite la do gbe ɖa Yesu be relax game yi vɔ. Mi gba do gbe ɖa ko. Gaɖo me la oɖo la do gbe ɖa vɔ mi do gbe ɖa kaba ta nu gbegble la dzɔ ɖe dzi o. Game va yi vɔ. Ne ɖo do gbe ɖa ɖo ma hiã tsɔ la supporter mo ma wa. Yesu be game yi vɔ. Oh, nusrɔ̃la be ka aƒetɔ ŋgba bi dzi do mi o lo ŋutɔ nya be juna mia mi yɔ dɔ sugbɔ Yesu be tukaɖa mo lo. Mukpɔ miti ɖeka ko la Yuda te dzo lo gbɔ gaƒoƒoa me tɔ ya ye wa gbana. Yuda wa gbana. Fo fifi ke Yuda gbana ɖeka ŋgba zɔ gbana o lo. Ele ŋkɔ na ame ɖewo ezu capitaine. Ye Yuda le ŋkɔ. Yesu kpɔ be nusrɔ̃lawo le abɔa me, ame ɖewo le anyi meƒo ŋkɔ ti tetete o. Yuda le ŋkɔ na ahwawa yo gbana. Ya ha ɖeka ko la, ye be nusrɔ̃lawo be mekle gbana woakpɔ ɖa amewo sɔ kpoku ɖo yi gbana. Wosɔ kakla kuɖo nɔviawo. Ye wolé zo ɖe alɔme gbana wuya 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 gbɔna gbɔ me. Mekae le ŋkɔe wɔ Yuda. Ye kɔ woakpɔ ɖa kɔ Yuda wa le ŋkɔ. Ye Yesu be nusrɔ̃la kpɔtɔwo be, O Aƒetɔ, mu ne Yuda ku sɔdza be be Yuda ku sɔdzawoe wa. Ye ko be Yuda, nu ka wɔ na wo ye wolé o nusrɔ̃lawoe wa? Woya be susu me wolé ye. Nu ka wɔ ye wolé o? Nu ka wòle dzi le wo dome va la ƒudu va ƒudu va ƒudu va Aƒetɔ le. Parce que wobu se be comme Yesu wɔna nukudu gasia game be va Aƒetɔ la xɔ na va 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 Aƒetɔ ah, ɖela ƒe abɔ le dzi va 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 be ya xɔ na wo axɔ na wo lo ɖe la ƒe abɔ le dzi be ya. Yuda va va nɔ mía dome. Fifia pour la première fois Yuda mava nɔ wo dome o. Yuda mte le zɔ le va nɔ apostolowo dome o. Ye koe Yesu le kpɔ Yuda nene. Yuda tsa le kpɔ Yesu. Sɔdzawo le kpɔ Yesu. Woƒe tɔ le kpɔ nɔnɔewo. Yuda mugba le va apostolowo dome o. Ye Yesu bia sɔdzawo be, Meka mi le di o? Sɔdzɔ be mi le di Yesu. Womenya tsa be Yesu ye o. Parce que esɔ kpe be nusrɔ̃lawo. Vovototo ɖe kpem le kpe be nusrɔ̃lawo dome o. Ŋutɔ na sã be ɖeka dza bɔbɔ nyenye be ame ye. Biblia gblɔ na mi le Isaiah 53 ebe ne wolé ŋku ɖe ŋutia mu dze ɖeka dze tsana abe Mawu be vie ya o. Ye na Yeha Isaiah gblɔ be meke xɔ nya siwo gblɔ na mi la dzi se o. Be ame ke lo la na mi ɖeɖekpɔkpɔ dzo le si amegbetɔ nɔ ma nene o. Israelviwo nɔ te kpɔ Mesia, ame ɖe ke la dzɔ asu nyuie ɖe efiɔkuku la nɔ ta nɛ la dona gaba o. Fisi eva edona edona sawitɔwo be wòato mɔɖoɖo dzi. Gake womexɔe ɖi se be ye o. Sɔdza be mi le dzi Yesu. Yesu be nye nye si. Biblia be kaka me la be nye nye si la power dogo sue me. Parce que dogo le gbedodoɖa be xɔ me. Ŋusẽ dɔ le Yesu me. Jean 18 verset 6. Ebe ŋusẽ ƒo ƒu anyi. Sɔdza ko va be wòava lé Yesu la wokpatɔ le anyigba. Ah! Asikpe fa. Fifia, sɔdza ko va be va lé Yesu lɔwɔ le anyigba. Ok, Yesu be apostolo be Yesu. Ah, futɔwo dze anyi. Mi dzo, mi dzo, mi dzo parce que wodze anyi vɔ. Wova be va lé mi ku ɖo kakla nu ka mi la o. Mi ɖo la ƒu dudzo alo mewa. Vɔ Yesu mu le dza ƒu du o. Parce que ebe gamea wa. Parce que possibilité le be Yesu la te gbe be maku ɖe ta o fa. Vɔ ne ɖeka ɖe aku ɖe ta o la, mu ɖe kuku nɔ nɔ agbe nɛ. Ŋgba do vlo be ŋutilã. Mugasɔe be ŋutilã sɔ matre be gbedoxɔ. Mugasɔe be ŋutilã sɔ ahasi be gbedoxɔ. Mugasɔe be ŋutilã sɔ buadonui be xɔmetɔ. Mugasɔ ŋutilã sɔ gblẽ o. Tonamba me. Numbi dzidomo tonamba me la. Ah. Korama sataya. Apostolo be Yesu, we gonna go. Mawu wɔ nukunu ye la. Mawu ɖe mi ɖa le wobe asi me. Ah, Yesu ma to le wobe asi me parce que nu ke ŋuti be va ɖo la, enua tutu wa se le passé. Yesu to nɔ be mi le di Yesu fitsia be nye mi dzo dzani mi tite. O tite vɔ Yesu to nɔ be okay. Me ka mi le dzo be yo le di Yesu. Vɔ wo dometɔ ɖe kpem te le gogo Yesu o parce que nu ke dzɔ ɖo dzɔ ŋutɔ nye. Ɖeka va be ava la ame ɖe adzo dzani le amea be ŋkume agate be la amea. Ya ha ɖeka ko la. Nyɔnu kuku ti te. Aha ɖeka ne funua. Comme sɔdzɔ te va le lé kpɔa. Yuda ke de asi agba me ku Yesu. Yuda ke lé Yesu be ga. Yuda ke nye be trésorier la. Comme ame kpɔtɔm te le lé wòle vɔ̃ nɛa, Yuda bo be ya yokui wonɔna du xoxo be nuwo ewɔnɛ xoxo. Ye kpɔ Yuda zɔ ɖe Yesu dzi kɔa, eɖe lɔlɔ be afɔ fiɛ. Ye ke be kisi nɛ zi ɖeka Yesu to na le to me be xɔlɔ̃ nye Yuda. Ekpɔa, Yesu ŋ ƒona ŋpo na ame kuɖo dziku gbeɖe o. Lɔlɔ ke be sɔ ƒona ŋpoa ko be sɔ ƒo ŋpo nɛ. Ebe Yuda, to si kiki mo sɔ amegbetɔvi asɔ le na ebe ketɔa. Yuda le kpɔe duu parce que lɔlɔ be ŋpo ko ƒo nɛa, mu le nɔ te kpɔ ŋpoa. Ebe susu mea, ela fa na ye. Ebe susu me ela wɔ akpanye do ye be mava tu kpo gbe ɖeka. Masɔ va fiɔ bena ɖe enyi sɔ da asi. Ao Yesu ŋpoƒo nene Yesu be To si kiki mo sɔm sɔ da sia. Yuda trɔ ŋgbe dome kpɔe. Nyanke bao. Sɔdzɔ va le. Ebe mi ɖasi tɔ nyi kpɔtɔ te nane fɛ. Ebe mi ɖasi tɔ nyi kpɔtɔwo ne wodzo. Ne nye mi le dza mi ɖasi ame kpɔtɔwo ne dzo yi. Ye apostolo kpatɔ si dzo zã me. Onyanke dzo si wa. Om do gbe ɖa o. Om se prepare o. Wogbe nu le woƒe Aƒetɔ Yesu gbɔ. Wogbe nu. Ame ɖekpe mu nɔ egbɔ gã me o. Ame ɖekpe mu te endure o. Parce que wobe gbɔgbɔ gbɔdzɔ zãwa me. Ye wokplɔ Yesu dzo. Nye ma pɔmpo nɔ so eta pɔm keke tso Biblia be wokplɔe yi Kaif, wokplɔe yi An gbɔ. Wokplɔe dzo le An gbɔ, kplɔe dzo yi Kaif gbɔ. Le zãwa me ko la, wokplɔe ɖi sa to le amea me vɔ ŋdi ko afɔfɔ me kaba. Wokplɔe yi nusu ɖe ko yena be Pilato. Ye Pilato ya Romatɔ ye. Ne woxlẽ Pilato be histoire, wobe ɖeka dza ko hu ɖe ani kaka ehu le sra le anyigba si gbe tɔ nene. Ewuna ame mu nye ame ne wobe Yudatɔ Pilato klɔ asi le Yesu be nya me mu gɔme be ame dzɔdzɔe be nyi o. Nu ɖe dzɔ be klɔ asi. Etsa kpɔ vɔ vɔ ɖe kpe le amea ŋuti o ta be yewuna ame vɔ ame ya ye nya ŋketi ya yo. Ne wole be zɔ be kɔna hu ɖe ani kaka ehu sra le si gbe tɔ nene. Wokplɔe na Yesu. Yesu ka asi nu kuɖo Pilato. Pilato ka asi nu kuɖo Yesu. Pompo kuɖo Yesu pendant des, des minutes. Mukpɔ nu vɔ̃ ɖeka o. Pilato ke ni Romatɔ, ke mu ni Mawu be dukɔ o. Ekpɔ be amea le dzɔdzɔe vɔ Yesu be ƒometɔwo ŋutɔ tsa ye be dumetɔwo mexɔe ɖi se o. Ye na Biblia be Yesu be ŋkɔ dometɔ ɖeke ni David vi la. Egɔme ni be efia vi ye. Vɔ ebe ŋkɔ dometɔ ɖeke ni Yosef vi la. Yosef amu ni Maria, Yosef tɔ vɔ Yosef Yakobo tɔa. Parce que Yosef, ne woxlẽ Luc 3 la kpɔe le funu. Enua dzo le un peu complexe. Vam ɖo la gblẽ. Ne woxlẽ Luc 3 dernier version be Jésus aussi était fils de Joseph. Joseph kɔ Yakob tɔ. Parce que ne woxlẽ Yosef be histoire esɔ ku Yesu tɔ. Ye ŋutɔ be ƒometɔwo gbee. Ye ŋutɔ be dumetɔwo gbee. Wolée da ɖe do me. Wolé Yesu da ɖe yɔdo me. Efɔ. Yosef tsa fɔ. Wosɔe va na trɔ̃subɔlawo be srɔ̃. Yosef ve ɖe trɔ̃subɔlawo. Yesu ɖe xlixia me tɔwo kpata ke womnyi Israelviwo. Ele un peu complexe, ame ko la se gɔme, la se gɔme. Ela se gɔme. Ya sɔ nu sɔtsɔ koto, ato na ba me no kplɔ ɖo ni. Pilato be, Pilato ka se nuku ɖe Yesu kaka nu tsi ko la, mukpɔ nu vɔ̃ ɖeke le Yesu ŋuti o. Ye Pilato to va like nu to na ame ko le Yesu be, A, mi kplɔ amea va na be mawu va amea la, vodada ɖe kpe mu le di o ɖe nu ke ŋuti mi kplɔe va o. Wo be nɔ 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 be ɖeka le some zizani le dua me be mi di be wo ne wui, mi di be ŋgba nɔ agbe ke o. Ok Pilato be ok le Easter sia Easter mu ɖana asi le ame ɖeka ŋuti ta ma ɖe asi le ŋuti na mi ou soit Barnabas kudo Yesu kpe le prisoa ma ɖe asi Yesu alo ma ɖe asi Barnabas. Barnabas wuna ame, Barnabas viole na ɖeviwo, Barnabas la matrewolae, Barnabas gbã mo ba dzɔ gbã. Vɔ Barnabas wɔ la, woku Yesu le prison gbɔ agbe. Ye Pilato be, ah, ne présenter ame ve na ɖo mahiã mo la be woada asi ɖe Yesu be nya dzi parce que Yesu la mu wɔ nu vɔ̃ ɖe kpe o. Wo présenter ame ame ve na dukɔ ya. Wo be mi tia ame ɖeka le wo dome. Biblia be kaka be la to no be meka ma ɖe asi ma. Dukɔa kpata be mi da asi Barnabas na mi. Wole dapa mi ɖe asi Barnabas. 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 Pilato be o. Barnabas ye gba miaƒe adzɔgbewo le dua me. Vɔ Yesu ya yra miaƒe viwo le dua me. Biblia be kɔ woƒe viwo ɖe ata dzi da asi ɖe woƒe ta dzi yra wo. Ena fɔ ame ɖewo yɔdo na dɔnɔ ɖewo. Vɔ amewo tutu mu to nɔ sã be zã do le woƒe dziwo me. Ezã do. Womenya ŋko le wɔ. Womenya ŋko le wɔ. Pilato be nuka mawɔ kudo mi be maɖe asi Barnabas. Ok maɖe asi na mi. Fifia Yesu nuka mi be mawɔ kudo. Aha ɖeka ko ame ɖeka ko dapa be mi klẽ na mi le ati soga ŋuti. Maklã me ka o. Yudatɔ be fia kemi ŋutɔ mi yɔna be yewo be fia. Ebe wɔe mi ɖe asi mi ɖe ɖa mi ŋgba di be miakpɔ le miaƒe société o. Nu ka be wɔ? Ŋkpɔ nu vɔ̃ ɖeke o. Efifia mu fifi o. Eɖadzia mu ɖadze o. E egblẽ miaƒe ŋɖea mu gblẽ ŋɖe kpe o. Wobe wone wɔ ŋka o wone klẽ. Pilato be o ye be vɔ̃ɖi va ame etɔ̃ ye ŋgba le se gɔme o. Wobe yone yine wi kpo nenea wobe ɛ. Ebe ok nya ya yim le mo wone kusi va be klɔe ba si kpe be mi ŋutɔ mi nya be nu ke mi di be yewoawɔ kudoe. Ye Biblia be ŋutɔ kɔkɔ Yesu koa woƒoe. Wo wowɔ ŋko la wokui. Wosɔ ŋdzakuku nyrɔ ɖe be ta. Ye wokɔe ɖe fi ka o. Atisoga dzi. Atisoga la. O Yesu. Jina. O atisoga la. O Yesu. Awo me kwada. O latisoga la. O ewe. Ewe vɔ ewe. Ye Yesu yɛ la wokle le atisoga ɖi la, ye be nusrɔ̃la ɖe kpem le funu Yohanes ɖeka le funu, ye Biblia be wokle, wokle kpae. Nusrɔ̃ le daba ayaya. Wokle ba fɔ.